la bienveni pou premie konferans de pres ki le MMM pe tenir pou sa lane 2017 la, apre ki nou biro politik e nou komite santral inn reyni pou la premie fwa pou lane. Donk, se la premie konferans de pres. E nou konstate ki lane 2017 finn mal koumanse. Le mesaz de bonn ane di Premie Minis, Sir Anerood Jugnauth, finn enn tre move mesaz, totalman negatif, le ton. E apar le kote negatif, le ton absoliman negatif, inn les le pei dan enn flou total. Linn trouv mwayin pou fer enn mesaz de fin dane e de nouvel an ki pa dir enn mo lor so retre ki limem ti'nn anonse, e ki pa dir non pli enn mo lor remaniman ki tou dimoun ti pe expect. E la, mo trouve ki, alor ki ti'nn konfirme ki li pe al o some de Linion Afrikenn a la fin di mwa a Addis Abeba, la, li paret ki li pa pou kapav ale. Bon, tousala fer ki ena enn tre move mood dan le pei an zeneral. Enn pei konpletman dezoryante, enn tre move mood. E par ayer, le MSM limem an debandad, sakenn ris so kote. E dan bann minisipalite, se le dezord. Se tou sa ki fer mwa dir ki lane 2017 inn mal koumanse. E nou kapav prevwar ki disi larantre parlmanter, pou ena bann devlopman inportan. Deziem remark, malerezman, li kler ki lane 2017 pou enn lane tre difisil lor le plan internasional osi. Sirtou avek linstalasion de ladministrasion Trump Ozetazini e bann diskision ki pou koumanse kote Brexit. Dan le ka de ladministrasion Trump, li tris a dir, me li kler ki pou ena boukou de danze devan lemond an 2017. Pou ena boukou de danze, pou ena boukou de risk dafrontman, de derapaz. E la, le dernie, se ena de zour de sela, e probableman lexanp le pli inkietan de seki nou kapav expect, se ki lapersonn ki le prezidan eli, Trump, finn swazir kom minis zafer etranzer, kom Secretary of State, Rex Tillerson, finn fer bann deklarasion extrememan danzere. Li vinn dir kare kare ki pou fer Lasinn kone ki pou interdir li lakse a sa bann zil, bann peti zil, bann rose, bann zil, bann peti zil dan le South China Sea. E le ton lor lekel, o non dez Etazini, donk, le minis zafer etranzer dezigne inn dir sa, extrememan danzere. Mo pa pe rant dan le pour, le kont, kisannla ena rezon. Mo pe dir le klima ki tousala, le klima ki enn tel deklarasion kree, extrememan danzere. Dan sa kontex la, mo pou revinn inpe an detay lor bann devlopman, parski kote Chagos e Tromelin, parski mo ankor plis inkie dan sa kalite kontex la, mo tre inkie konsernan Chagos e Tromelin. Dan leka de Chagos, mo rapel zot ki dernie rankont ki ti finn ena le 9 novam a Port-Louis ant bann o fonksioner morisien e britanik ti debous lor deadlock. Enn deadlock parski Lagrann Bretagn pa ti le diskit nanye, amwin ki diskit sou seki zot apel enn sovereignty umbrella. Savedir pa koz souverennte Chagos. Koz lezot kiksoz, me pa koz souverennte Chagos. Avek rezon, Moris inn dir non. Diskision inn arete, deadlock, diskision inn arete. E kan linn reponn a mo PNQ le 29 novam 2016, le Premie Minis de Moris, Anerood Jugnauth, inn dir kareman ki si pena latitid, si pena sanzman datitid, pardon, de lapar bann Britanik, li pou ekrir o prezidan de Lasanble Zeneral de Nasion Zini pou demande ki Lasanble Zeneral pans li, konsider nou rezolision ki devan Lasanble Zeneral de Nasion Zini, nou rezolision lor le Chagos, la rezolision de Moris. Selman kontigne ena enn malantandi, Anerood Jugnauth e so bann konseye kontigne dan lakonfizion, parski ladesizion ki Lasanble Zeneral de Nasion Zini inn pran le 16 septam 2016, inn deside ki pe met larezolision de Moris a lord di zour. C'est le texte même de la résolution du 16 septembre 2016. Le texte même dir ki pe met larezolision de Moris a lord di zour, on the understanding that there would be no consideration of the item by the Assembly before June 2017. Savedir, inn met li a lazenda, a kondision ki pa pou konsider nou rezolision ziska zin. E ankor, le text, se ke pa pou konsidere avan zin, e le text dir, "Thereafter, it may be considered upon notification by a member state." Alor, lerla bizin ki enn pei, Lil Moris, dir, "Abe, apre zin, donk apartir de zilye, apre zin, apartir di 1er zilye, fode ki enn pei kom, par exanp, Lil Moris, vinn dir, be, pran nou rezolision." May consider, lerla pou bizin pran enn desizion, si pa pou konsidere. Li danzere ki Anerood Jugnauth, Premie Minis, e so bann konseye pe mal interpret, pe mal konpran, mal interpret larezolision ki'nn vote par Lasanble, ladesizion, pardon, ki'nn pran par Lasanble Zeneral de Nasion Zini le 16 septam 2016. E aster la, ziska zordi la, pena konfirmasion sipa sa reynion ki ti pou ena a Lond la, sipa pou ena, pa pou ena. Ti pou ena an desam, apre inn dir le 21 zanvie, aster la pe dir le 23 zanvie. Li posib ki Angle avoy promne. Se dayer pou tou sa bann rezon la ki kan mo ti poz mo PNQ le 29 novam, enn lot PNQ, kan mo ti poz mo PNQ le 29 novam, mo ti reklame ki le komite ministeriel, le komite parlimanter, pardon, prezide par Anerood Jugnauth limem, dan lekel mo sieze, bann reprezantan de tou bann parti reprezante o parlman sieze, mo ti demande ki le komite de parlimanter siez dirzans. Malerezman, san sikse ziska prezan. Malerezman, le Premie Minis pa'nn aksepte e san sikse donk ziska prezan. Sitiasion bien, bien grav. Parski si deadlock ankor, lerla lakestion ki poze, se konbien pou pei pou vinn donn nou backing apre le 1er zilye, pou ki Lasanble Zeneral konsider nou rezolision? Premie kestion. E deziem kestion, si Lasanble Zeneral konsider nou rezolision e pran enn vot, konbien pei, lekel pei pou vot kare-kare nou rezolision, sirtou avek enn nouvel administrasion Trump ki pou ant an fonksion dan kelke zour. Se pou tou sa bann rezon la ki mo tre inkie. E mo trouv deplorab ki le komite parlimanter pa finn zwenn dan enn tel sirkonstans. Lor Tromelin osi, mo tre inkie. Mo rapel zot, an 2010, sou Ramgoolam, an 2010, Moris e Lafrans sign enn lakor de kozesion. Me sa lakor la, li ti san prezidis a souverennte. Lafrans ti pe kontigne dir li ena souverennte, nou kontigne dir nou ena souverennte. Dan linterval, sign enn lakor de kozesion. Donk, pou kozer konzwintman, Moris e Lafrans pou kozer Tromelin. E sa lakor la signe pou 5 an, 5 an inisialman, renouvlab, biensir. Me li signe pou 5 an inisialman. Li ratifie tre vit par Moris. Li ratifie an 2012 selman par le Sena franse. E li ti pou ratifie par Lasanble Nasional fransez o debi de 2013, enn tole leve. Ikonpri le Front National lev enn tole, ala gouvernman franse sove, pa met sa a lord di zour. Letan pase, letan pase, e mo redir zot, li ti inisialman pou 5 an. Ariv lafin 2014, 4 an pli tar, donk, touzour pa'nn ratifie. E se poukwa, avek rezon, le 30 oktob 2014, a Paris, mo ti'nn diskit sa avek li longman, le Premie Minis dalor, Navin Ramgoolam, avek rezon, le 30 oktob a Paris, inform le prezidan Hollande ki tro boukou letan inn pase, nou nepli interese avek ratifikasion de sa lakor de 2010 la, apre plis ki 4 an, e ki nou pou vinn avek bann nouvel propozision. Anfet, seki nou ti ena an tet, se ki les tonbe sa koze kozesion la. Lafrans e Moris, se de pei ami. Lafrans insiste ki li swet bann meyer relasion posib avek Lil Moris, abe nou ti pou propoz a Lafrans aksepte, kontrerman a Lagrann Bretagn ki refiz al volonterman divan Lakour Internasional de Zistis, be nou ti pou dimann Lafrans, ant pei ami, zot dir zot case for, nou, nou dir nou case for, be nou al divan, nou tom dakor toulede, nou, volonterman, nou al devan Lakour Internasional de Zistis. E kan de pei al volonterman divan Lakour Internasional de Zistis, lerla li binding. Me si enn pei al devan Lakour Internasional de Zistis, an pasan par Lasanble Zeneral de Nasion Zini, kouma dan ka Chagos, parski Grann Bretagn per, li kone, Lagrann Bretagn, ki si li al divan Lakour Internasional de Zistis, li pou perdi, parski li per, li refiz ale. Abe si nou ale atraver Lasanble Zeneral de Nasion, li nepli binding. Lerla li nepli binding lor le de pei konserne. Se tout ladiferans. Donk nou lintansion, avek rezon, nou ti retir, nou, mo le dir Lil Moris, avek rezon, le 30 oktob 2014, Lil Moris ti retir so demann de ratifie lakor de 2010, e nou ti pou al propoz Lafrans, ant pei ami, ki nou al devan, volonterman de part et d'autre, devan Lakour Internasional de Zistis. La, yer, mo trouv enn Reunione, li ena drwa donn so lopinion, Wilfrid Bertille, ansien sekreter zeneral de la Komision de Losean Indien, li vinn dir, kes Lafrans bien for, kes de Lil Moris feb. Me kifer zot per pou al divan Lakour Internasional de Zistis? Enn rezon adisionel kan zot dir zot kes for. Mwa, mo kone legalman nou kes solid, foolproof. Mo espere ki Lafrans pli divan, anmemtan ki li dir ki li swet le meyer relasion posib avek Lil Moris, ki li swet ki de pei ami aprofondi zot bann relasion, me mo espere ki pli divan Lafrans pa dir non a sa propozision dal volonterman devan Lakour Internasional de Zistis. Me vwala-t-il pa ki apre ki 30 oktob 2014, donk, Lil Moris, atraver le gouvernman presedan, inn dir les tonbe, vwala ki le nouvo gouvernman, li, linn demann Lafrans, linn demann gouvernman franse vinn delavan, ratifie. Sink bann ane apre, enn lakor ki ti valab 5 an inisialman. Sipoze la, sipoze le 18 zanvie, dan kelke zour, lasemenn prosenn, sipoze 5 an pli tar, pou al demann Lasanble Nasional ratifie. E se gouvernman Jugnauth, gouvernman aktiel ki'nn demann, ki'nn remet lesoz an mars. E mintnan, a lafin de lane dernier, tout a lafin, nou'nn aprann, lapres fransez finn raporte ki, donk, lakestion pou devan Lasanble Nasional fransez le 18 zanvie. E samem le pir moman pou amenn sa divan Lasanble. Se sa ki terib. Lor timing, Anerood Jugnauth fer tou seki pa bizin. Ki li dan ka Chagos, ki li dan ka Tromelin. La, se le pir moman. Hollande on his way out, Hollande pe ale kom prezidan. Eleksion an avril la, avril, 23 avril, premie tour, eleksion prezidansiel an Frans. Dan linterval, bann depite de drwat, le Front National e mem sertin depite sosialis pe fer enn bez dan Lasanble Nasional e a lavey eleksion, donk, le pir moman, le pli move timing ki kapav ena. Se poukwa mo redir li, mo tre inkie konsernan Chagos e Tromelin. Apre sa bann remark la, kelke remark rapid lor laktialite lokal, bann evennman ki'nn deklanse depi komansman lane. Ledikasion, donk lapremier rantre sou le 9 year schooling finn ena lie. Evidaman, ki nou, a la direksion di parti, nou'nn pran bonn not, nou'nn pran not de tou bann problem ki ena, nou pran not de lafason ki larantre skoler, lapremier rantre skoler sou nou 9 year schooling finn ena lie. Nou pran not de tou. E Steve Obeegadoo, prezidan de la Komision Edikasion pou le retour, li ti aletranze, li pe rantre se zour si la, si li pa'nn fini rantre. Donk, antan ki prezidan Komision Edikasion e Lakomision Edikasion, nou finn demann zot fer enn bilan konple, sirtou seki inn kafouye, fer enn bilan konple, enn konferans de pres, e nou pou revinn an detay lor la. Parski li finn enn moman dramatik pou bann paran e ankor plis pou tou bann zanfan konserne. Deziem kiksoz, le konfli ant le minister de la Sante e bann medsin spesialis, ki enn vie problem. Mo dir li fran, mwa, partou ena brebi galez. Dan depite, dan politisien, mo le dir, dan politisien, dan zournalis, dan avoka, dan dokter, dan tou ena brebi galez, malerezman. Me la pir de soz, se met tou dimoun dan lemem panie. Se met, ramas tou dimoun, tou dimoun parey, met tou dimoun dan lemem panie. Se la pir de soz. Evidaman ki enn fwa de plis, nou denons lafason de fer du minis konserne, Anil Gayan, me partou li azir koumsa. Bizin met de lord. Ena bann brebi galez. Ena bann ka sokan, anverite. Bizin met de lord, me bizin met de lord dan le dialog. Nou pa gagn zafer ek bann profesionel. Bizin met bann brebi galez de kote, me ariv a bann solision dan le dialog e san ki se le piblik, bann pasian ki fer lefre de sa vie problem la. Enn problem ki pe vini mem depi enn bon lepok. Dilo, peniri dilo, lamizer ki piblik pe pase. Ti lapremier promes de sa nouvo gouvernman la, sa. Sa dir sa, samem ti pou lapriorite. Inn plis bann konsomater kan pri diesel, lesans inn degringole, kan CEB, State Trading, inn fer de miliar de profi olie bes pri. Inn dir, non, sa ta pou dilo, sa pa trakase. Pou bizin ferm robine telman dilo pou koule. Sirtou Collendavelloo, blefe, blefe, blefe. Se lapremier promes de sa gouvernman la. E le pli gro esek de sa gouvernman la. Lot item ki daktialite, move kalite, se ladrog. Alor, pei pe pas par enn vre tromatism, parski seki nou kone, seki ti anvi kone, kone depi dezane, nou kone ki ena bann brebi galez dan lapolis, involve dan ADSU. Lot fwa, mo ti poz enn PNQ dan parlman, Anerood Jugnauth ti reponn negativman. Me la, sa pe fer sirfas ki kantite la, ki kantite kelke brebi galez. Ankor enn fwa, fode pa zeneralize, hein. Ena bann bon ofisie de polis. Me laplipar ditan, se bann brebi galez ki gagn promosion, ki gagn bel, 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 bel lavansman. La, dimoun pe realize, piblik pe realize involvement de lapolis dan trafik ladrog. Involvement de sertin politisien. E li pa nouvo sa. E involvement de sertin avoka osi. Dimoun tromatize. E li kler, zot va rapel kan ti al trap sa bann Morisien e bann Renyone dan trafik ladrog a La Réunion, hein, a Sainte-Rose. Nepli tande, an se ki konsern Moris, nepli tande, inn tegn net. Mama, lapolis Moris ti pe al La Réunion, zetinsel ti pou ena. Li kler ki lapolis Lafrans, lapolis La Réunion pena okenn konfians dan nou lapolis. E rezilta, pa finn ena okenn kolaborasion ziska prezan pou demantle le rezo isi mem a Moris. Se pourkwa, dan enn tel sitiasion, le pli to lakomision danket, prezide par lansien ziz, le pli to lakomision danket pibliye so rapor, le mie. E mo tenir a dir a lapopilasion, realize, zis MMM ki ena le pase, ki ena le record, ki ena lavolonte pou fini ar koripsion dan sa pei la. Mem zafer pou ladrog, zis MMM, kom dan ka lakoripsion. Zis MMM ki ena so lepase la, so volonte politik la, so langazman la, zis MMM ki ena sa kapasite det a latet di pei e de vremem netwaye konsernan e trafik ladrog e koripsion. Mersi. Kom touzour, mo pas laparol, nou kapav koumans par sitiasion politik an set fin dane, an se debi dane, set fin dane dernier, avek le mesaz di Premie Minis, e an se debi dane 2017, lor le plan lokal. Ki bann devlopman ou pe apreande la? Ah ben, sakenn ena so estimasion, mwa, mo krwar pou ena bel devlopman. Mo krwar li deza teribleman malsin, sa mood dan le pei, sa, kot pei la ete, me pa pou kapav kontigne koumsa. E la, mo redir li, mo pa swet maler personn, mo pa swet mal, me la, ti'nn konfirme a Addis Abeba ki Premie Minis Moris pe diriz ladelegasion morisienn, e a Addis Abeba, Linion Afrikenn ena bann desizion grav ki pou pran. Enn eleksion inportan ki pou ena lie. Sa kou la, nou aprann ki le Premie Minis pa pou ale. Donk, mo prevwar ki lesoz pa pou kapav kontigne bien lontan, san ki mo swet maler personn. An se ki konsern sa eleksion ki pou ena, mo pe atann konfirmasion kote Linion Afrikenn, finalman ki delegasion morisienn ki pou ale, et cetera. Apre, nou pou donn nou lopinion antan ki MMM, ena enn swa pou elir dimoun ki pou a latet de Linion Afrikenn a enn moman desizif. Nou ena nou lopinion lor la e nou pou donn le rezon e nou pou demande ki Moris, ki li Moris. Malerezman, si le Premie Minis pa la, me ki li Moris exprim enn swa kler a lokazion sa eleksion. Donk, Kenya pe fer enn forcing. Gete, me piske vomie nou koz, vomie nou dir, pa zis Kenya. Ena sink kandida, me ena trwa kandida ki interes nou partikilierman. Ena enn kandida, nou la, nou dan la SADC, le Southern African Development Community. Nou dan la SADC. Nou finn pran par dan enn some ki'nn swazir enn kandida. Se le minis des Affaires étrangères du Botswana. Donk, ena enn kandida de la SADC ki nou'nn aprouve e nou dan la SADC. Me pou bann bezwin de Linion Afrikenn, nou dan le group de l'Est, nou dan Lafrik de l'Est. E Lafrik de l'Est, de so kote, li pe prezant so kandida, Kenya. Madam minis, madam sekreter du minister de Kenya. Me nou, nou preferans al a profeser Bathily. Nou konn profeser Bathily, enn iniversiter du Sénégal, li finn minis o Senegal. Li finn koumans so karyer a lextrem gos. Me li finn le reprezantan du sekreter zeneral des Nations Unies se dernie zane pou boukou problem an Afrik. Li ena enn repitasion, li ena enn kredibilite extra. Fode pa ki sa zafer frankofonn, anglofonn la, la fode swazir lor merit. Nou pa le diminie le merit de kat lezot kandida ditou, y compris le candidat du Kenya et la candidate du Kenya et le candidat du Botswana. Me nou swete ke Lil Moris pran pozision an faver di profeser Bath. Bizin gagn de tier pou revote ankor la, ki enn parmi sa sink la pran sa, e dan linterval, Linion Afrikenn, an pandan, kouma dir koze kreol, Linion Afrikenn, ant parantez, parski dimoun ki alatet de Linion Afrikenn ziska prezan, li ti swete fini ale, li, li pe swet, se so drwa, hein, et alatet de Lafrik di Sid, Madam Zuma. E pli lesoz tarde, pli li move, li dramatik pou Lafrik, pou Linion Afrikenn. Donk, nou, nou swete, san diminie merit lezot, e tout an gardan an tet ki nou dan la SADC e ki nou dan Lafrik de Lest, me nou swete ki, pou le bien de Lafrik, ki le vot al lor merit e ki Lil Moris prononse an faver di profeser Bathily e ki le profeser Bathily gagn lamazorite rekiz pou asim, apre ki li inn asim boukou responsabilite o nivo Nasion Zini, pou ki li asim bann responsabilite o nivo, alatet de Linion Afrikenn. Ou zwenn so emiser, mo krwar so emiser la yer, zordi. Gete, li pa enn sekre ki Vijay Makan, mwa osi mo enn kamarad personel avek profeser Bathily, me Vijay ankor plis ki mwa. E Vijay, sa to pe dir ki ena emiser, me nou, nou pe donn koudme atraver Lafrik. Vijay aktivman inn menn kanpagn an faver profeser Bathily. Donk, san mank de respe a lezot kandida, me Vijay inn involve dan lakanpagn pou fer elir le profeser Bathily. Wi, si nou kapav retourn enn kou lor sitiasion politik a Moris. Sinon, seki mo'nn dir lor lane 2017, kom enn lane bien danzere lor le plan internasional, mo dir sa, malerezman, avek boukou d'inkietid. Kouma sa pe pase o nivo lopozision aktielman, bann relasion, bann parti korek? Pena nanye dan le sans ki parlman pa pe sieze. Pena okenn rankont, pa finn ena okenn rankont, pena okenn rankont previ. E de toute fason, mo represize, hein, ki travay ansam o nivo di parlman, o nivo de lopozision o parlman, li nanye a vwar avek raprosman politik, pa raprosman politik avek ki ki se swa. Enn komanter par rapor a Monty, Madam Monty, ki swete. Me ki ou le mo gagn onte dan so plas? Me onte, vremem. Se onte, pena lot mo. Donk, la, nou pe revinn avek lide platform komin de lopozision san alians. Non, si ena bann aksion komin a fer, par exanp, lor lalwa DPP, lalwa anti-DPP plito. Pena de dout ki kan lopozision inn fer blok, inn fer kone ki si bizin azir zis lor sa pwin la, nou pou azir. E pena de dout ki li ena so lefe. Donk, se avan tou o parlman ki lopozision bizin akord so bann violans. Me o nivo di pei osi, hein. Mo rapel zot ki nou ti akord, nou ti fer enn fron, mem ek le PMSD. Mo bliye ki lane, 78. Ladernie fwa mo ti dir sa. Dan lepase, nou'nn fer enn fron ki ti apel Fron Kouma Soset. Pa dimann mwa ki fer. Avek e AFB, e PMSD, e lezot parti lopozision pou anpes Mononk Ramgoolam ranvway anouvo eleksion zeneral, parski rimer la ti koumsa sa lepok. Donk wi, aksion kominn, kan ena bann danze, kan ena bann kiksoz ki menas lepei. Me pa de raprosman politik, e seki diferansie nou de tel ou tel parti, li res pa. Lasitiasion dan bann minisipalite, personn dir pou ena enn batay de motion de blame ki pe vini la. Mo dir sa taler la, mo dir enn dezord zeneralize e enn mank de manier osi, fransman, hein. Mo sinpatiz ek sa ti boug adwin mer Port Louis la. Ena enn manier fer, omwin. E vremem laverite, se ki san PMSD, ki kot travay isi? Kot, pardon, MSM ti pou ete dan bann minisipalite? Kote? Dernie eleksion minisipal, li fer dan kontex eleksion zeneral, donk tou ti fose konpletman. Me, nanpes ki zot bann malelve, fransman, sa bann MSM la, vremem bann ninport. Bann reprezantan de bann diferan komite parlimanter, diferan, kot lopozision prezante, zot deside, finalize. Anfin, ena enn nouvo lider lopozision. Li ena so bann prerogativ, me mo trouv li osi mank inpe manier. Mo prefer pa dir plis, parski taler lakord violon pou kase. Me mo trouv li, li konpri sa bann, ti ena inpe panas. Mo pran enn lexanp. Ena enn Public Accounts Committee chaired par Peter. Li fer enn mari travay, Adil ti ladan. Li fer enn mari travay, zot ti sur le point de pibliye zot rapor. Lider lopozision dezign kikenn de lopozision pou et a la tet di PAC. Me avek si li ti ena le panas ki li ti bizin ena, le zes, li propoz ki Balamuthi res a la tet di PAC. Mem si sete pou le moman, fou pa mal. Bien seki li dir, me la, vit, vit. Li fer mem zafer, finalman, ki MSM pe fer dan minisipalite, li plegne. PMSD pe plegne dan minisipalite. Res mank de manier, me li pe fer parey. Me li pa tro tar. Li pa lafin di mond non pli, nou pa amare ar nanye, nou, hein. Me pou enn klima, li pa tro tar. Wi, nou vinn lor Chagos e Tromelin, si zot ena kestion. Panse labsans di Premie Minis a Linion Afrikenn pou ena enn inpak lor soutien Linion Afrikenn lor dosie Chagos? Nou gete, li pa vreman le lie. E, anfin, partou kot gagn lokazion canvas zafer Chagos, bizin fer li, partou. Me se pa telman dan bann reynion. Ou get bien dimoun ki Anerood Jugnauth inn rankontre dan bann dernie some ki linn ale, dan bann dernie. E ou la, yo ti res Moris sa. Al get bien, kisannla linn zwenn. Mwa, mo ti pou riye si pa ti vreman anraze. Donk, le de, sa, so prezans a Linion Afrikenn, se pa telman pou canvas. Non, mwa, mo krint, vremem, hein, mo pa le rant dan tro boukou detay, mo touzour anvi boul la, li al bien lwin. Me kan nou get politik internasional, kan nou get bann priorite diplomatik de tel ou tel pei, kan nou get enn nouvo administrasion Trump ki pe vini avek sa bann dimoun ki pe nome kom minis, sekreter deta de sesi, sekreter deta de sela, sekreter de la defans, et cetera. Papa, ena la. Donk, Ki, bon, mo dir zot, mwa, li kler ki Anerood Jugnauth ek so bann konseye mal lir la desizion mem. Text la, e pourtan, Anerood Jugnauth inn depoz text la a la bibliotek, hein, li available sa. La desizion, mo redir zot, ki Lasanble Zeneral inn pran, se nou met rezolision Moris a lazenda, a kondision ki pa pran li avan le 1er zilie. E apre, me Lasanble Zeneral me pran, me take it, me consider. Me si ena enn desizion a pran, e si ena enn vot a pran lor nou rezolision, mo per. Mo per. Mo bien, bien per ki ena bann exper dan anvoy manze, dan anvoy devan tel komite, anvoy devan tel komite, anvoy manze. Ena exper sa. E ki rol le prezidan aktiel de Lasanble Zeneral, ki lanbasader de Fidji? Mo bien, bien inkie. Kom zot konn mwa, mo pa dir sa alalezer, me mo bien, bien, bien inkie. Donk la, sa prosenn reynion ki sipoze ena lie alor, se o nivo bann ofisiel mem, sa? Wi. Pa... Non, non, ti previ. Bann ofisiel ti zwenn isi. Mo rapel bann dat la, taler la, bann ofisiel ti zwenn isi le 29, pardon, le 9 novam, deadlock, blokaz. E li ti previ ki pou ena enn lot reynion, enn follow-up, anfin, enn follow-up. Pa vreman follow-up, piske ti ena deadlock. Me ki ti pou ena enn prosenn reynion, pa ti'nn fixe dat, me ti'nn dir lafin desam ou debi zanvie. Lafin desam, e dan linterval, Anerood Jugnauth inn fer so bann deklarasion o parlman, li'nn reponn a mo bann PNQ, et cetera. Donk, se dernie tan, biro Premie Minis mem inn dir le 21 zanvie. La, aster la, inn dir, non, pa ankor fixe. Mo trouv enn lagazet koze, enn lagazet fer eta de linformasion venant du Prime Minister's Office, ki sa kou la, le 23 zanvie. Kouma dir koze, sa san move, sa san le rousi. Pa larousi, hein, le rousi. Wi, lot problem. Dakor avek lapozision an zeneral, pratikman, ou... Koman? An prinsip, ou dakor avek lapozision? Non, wi, te ki, mo explik taler ki mo gagn mo rol pou konvink Navin Ramgoolam, parski li trouv li bien fonde. E ou la, selman, mo pa ena mem text la. Tousala, li on record sa. Letan mo poz enn kestion dan parlman, sa Anerood Jugnauth ki'nn demann zot met li a lord di zour. Letan mo kestionn li, text la pa, wi, ya, mwa, sa mo bizin al rod li. Li dir mwa, al regete. Mo dir li, gete, 4 an inn pase. Li fer foutan nou sa. 4 an inn pase depi lakor 2010. Nou pa ena koumsa. Li dir, noir sur blanc, li dan Hansard, li dir, "Yes, I agree, we have been taken for a ride." Al cheke sa. "Yes, I agree, we have been taken for a ride." Me to anvi ankor enn ride? Ride la bon. Non, sa zafer konsesion la, bizin pran Lafrans o mo, ikonpri Wilfrid Bertille. Zot dir zot case mari for lor Tromelin. Nou de pei ami. La, enn junior minister franse fek donn enn repons ki zot swete ki relasion pli amikal ankor ant Moris e, tousala zoli, me ant de pei ami, kan ena enn litiz, kom nou litiz lot, nou al devan Lakour Internasional de Zistis, mo fami. Lakour Internasional de Zistis, li la pou sa, pou ed regle bann problem legal lor le plan internasional ant pei ami. Zis bann pei kouma Lagrann Bretagn refiz al devan Lakour Internasional. tret nou kouma enn lennmi. Mo sir, mwa, ki la pou ena enn nouvo prezidan, fer travay la bien, mo sir ki Lafrans oblize aksepte. Pou so zimaz, pou so repitasion, to dir to kez for. Pli Lafrans dir so kez for, pli li pena okenn rezon pou refize volonterman al divan. Donk, sa zafer kogresion la, li ariv 5 an la. Oredir nou ti signe pou 5 an o prealab, inisialman. 5 an. 5 an inn pase. E la, riske nou pou perdi partou la. Nou ti dir les tonbe. Nou, mo le dir Lil Moris atraver Lamizon, nou ti dir les tonbe. La, inn dir, non, non, remete. Nou ena tou sans al kas lagel la. Me la, nou perdi partou. Tou L'Express, aparaman, mo'nn servi enn gro mo. Kikenn L'Express la? Donk, mo pena okenn rezon challenge le mo ki L'Express inn reprodwir dan lartik yer. Anfin, se pa tre diplomatik, mo dir nou pe al gagn beze. Li pa, me li ve dir seki li ve dir. Bon, mo dir sa lor telefonn. Lor telefonn oubien direkteman. Me zafer pa bon, hein. La, nou realize si vremem, non, sa zistwar la pa ratifie la, se pa trouv enn pretex ankor enn fwa sove, kouma ti sove la dernie fwa, sove, oubien vote perdi. Me nou perdi partou. Me selman, pena pou dekouraze, kozesion pa kozesion, zame nou ti abandonn nou revandikasion de souverennte lor Tromelin. E si sa tonbe, fransman, tan mie. Me nou perdi partou, par lafot Navind Jugnauth, e lerla, nou pou bizin prepar terin pou al, pou propoz a Lafrans, ant pei ami, ant ami, pou al devan Lakour Internasional de Zistis. Ou ti dir taler la ki le dosie morisien li solid lor Tromelin, enn pwin lor lekel nou solid la, se... Me li absoliman solid. Li konpletman foolproof. Ki ete, e nou kes bien diferan de Madagaskar, parski Madagaskar, li ena bann revandikasion lor kat lezot zil, tou otour Madagaskar, dan le kanal de Mozanbik. Alor, mo kone, mwa, Lafrans per osi, pankor tom dakor ek Moris. Abe, Madagaskar, gete, Madagaskar ase gran pou fight so kes limem. Me nou kes lor Tromelin, li nanye a vwar avek kes Madagaskar. Nou kes clear cut. 1814, Napoléon perdi lager, ena enn trete de pe, e le trete de pe dir ki Lil de Frans, Lil Moris, e tout se depandans pas a Langleter. E tout se depandans. Alor, sa lepok la, le langaz, sete, le langaz diplomatik internasional, sete le franse. E se depandans, nomeman Sesel e Rodrig. Alor, zot vinn dir nomeman ve dir selman. Li pa li, al get ninport ki diksioner. E anplis, si sa ti vre, abe, Chagos ti bizin res ek Lafrans. Si zis sa de la ki pas a la Grande-Bretagne, si nomeman ve dir zis Sesel ek Rodrig, abe Chagos, Agalega, tousala ti bizin res ek Lafrans. E zame Lafrans inn revandike, li ridikil. Anfet, ti met de lavan le de pli gro. Sirtou, meaning sirtou. Donk, nou kes absoliman foolproof, solid. E li pa interfer avek le litiz ant Lafrans e Madagaskar lor lezot zil. Mwa, mo bien, bien fier mo travay ki mo'nn fer lor Tromelin. Me avan, parski Ramgoolam per, pa ti revandik Tromelin zame. Nou, MMM, koum touzour, zafer Chagos, zafer Tromelin, sa se MMM sa. Listwar, ou kone sa. Me avan ki MMM lev zafer Tromelin o profi de Moris, me Madagaskar ti pe revandik le kat lezot zil Plis problem. Mwa, antan ki sekreter zeneral MMM, depite, mo'nn al Madagaskar an 78, mo'nn rankont prezidan Ratsiraka, ki ti enn bon kamarad ar mwa sa lepok la, 78, e mo'nn obtenir ki la Madagaskar aret revandik, lor enn bann baz ki mo'nn explike la, parski nou kes telman kler. Mo'nn obtenir ki la Madagaskar aret revandik Tromelin, revandik for-for le kat lezot zil. 78. E de lane swivan, 79, Madagaskar prezant enn rezolision dan Lasanble Zeneral de Nasion Zini, Lasanble Zeneral de Nasion Zini, lor bann zil epars. E Madagaskar gard parol, nomeman sa kat zil la, e Tromelin pa ladan. E depi sa lepok la ziska zordi, Madagaskar pa revandik Tromelin. E Anerood Jugnauth ti felisit mwa dan parlman la, an repons a enn bann PNQ la. Me li pa kone, ki li kone, fransman? Me nou, nou bien, bien fier, e mo panse ki avek enn pei ami kouma Lafrans, enn nouvo prezidan, mem si sa fo pa d'Anerood Jugnauth lor sa desizion, sa vot ki sipoze pran le 18 zanvie, mem si sa al mal, nou ena tout le rezon de gard tou nou loptimism. Se bann Morisien laba ziska 1950, non? Dan lezane 50, non? Anfin, get sa, mo dosie pa avek mwa, me ena tigit kiksoz lor lekel mo pa'nn fer resers, mo pa'nn ekrir. E mo ti ekrir enn mari lartik ki ti paret dan L'Express. Mo pena li antet, mo pena li ar mwa, mo pena dat la. Me mo ti retras pa selman le kes de Tromelin, me bann lezot zil osi. Me Tromelin, mo ti fer enn releve konple, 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 ikonpri meteo. Ki manier Moris, so bann drwa ti la, an se ki konsern lameteo. Me an permanans, pa ti ena Morisien. Nou pe koz Tromelin la, nou pa pe koz bann lezot zil. Wi, lor bann pwin daktialite ki mo'nn mansione pou zordi. Sinon, ben, nou aret la pou zordi. Mersi e a la prosenn. Mersi.